teman-teman, kembali lagi bersama kakak ya. Kali ini kita mau bermain mobil-mobilan lagi ya teman-teman. Wow, lihat, keren-keren sekali mobil-mobilannya ya. Ada mobil polisi, mobil ambulan, mobil pemadam kebakaran. Wow, di sana ada sepertinya tuh. Ini ada mobil balap teman-teman. Wow, keren sekali ya. Oke teman-teman, langsung aja kita bermain. Wow, ini lihat, ini ada mobil polisi teman-teman. Oke, kita pasang baterainya dulu. Oke teman-teman. Oke, kita pasang 3 buah baterai. Wow, keren sekali nih. Wih, keren sekali. Oke teman-teman, cukup ya, kita matikan dulu. Kita lanjut mainan berikutnya teman-teman. Ini ada mobil truk molen. Wow, keren sekali ya. Oke, kita pasang baterainya dulu ya teman-teman. Oke, kita jalankan. Wow, keren sekali, lihat. Oke teman-teman, cukup. Oke, kita lanjut mainan yang berikutnya lagi. Wow, ini ada mobil truk pemadam kebakaran. Wow, ini mobil untuk menyelamatkan korban. Ini ada tangganya teman-teman. Wih, keren sekali. Oke, kita pasang baterainya dulu, kita jalankan ya. Wow, keren sekali teman-teman. Lihat. Mantap sekali. Oke, kita lanjut mainan berikutnya lagi ya teman-teman. Wow, ini ada mobil polisi teman-teman. Oke, kita jalankan. Kita keluarkan dulu dari dalam kotaknya ya teman-teman. Wow, lihat, wih, keren sekali mobilannya. Oke, kita pasang baterainya dulu ya teman-teman. Menggunakan 3 buah baterai. Oke. Wow, keren sekali teman-teman. Lihat, banyak sekali lampunya ya. Oke teman-teman, cukup ya. Kita lanjut mainan yang berikutnya teman-teman. Wow, ini ada mobil ambulan teman-teman. Wow, keren sekali. Oke, kita pasang baterainya, kita jalankan ya.
keren sekali teman-teman. Oke, cukup. Oke, kita lanjut mainan yang berikutnya ya teman-teman. Ini ada mobil balap ini. Wow, keren sekali. Oke, kita pasang baterainya dulu ya teman-teman. Kita keluarkan dulu tapi dari dalam kotaknya. Wow, ini ada warna merah. Mobil balap ini. Wow, ini mobil balap apa nih ya? Wah, keren sekali. Kayak mobil Ferrari. Oke. Gunakan 3 buah baterai ya teman-teman. Wih, banyak sekali lampunya. Oke teman-teman, cukup ya. Oke, kita lanjut mainan yang berikutnya teman-teman. Wow, ini ada mobil truk pemadam tangga. Wow, ini sangat keren. Oke, kita jalankan ya teman-teman. Wih, mantap sekali teman-teman. Oke, kita pasang baterainya dulu. Wow, keren sekali teman-teman, lihat. Oke teman-teman, cukup ya. Kita lanjut mainan berikutnya lagi. Wow, ini ada mobil polisi teman-teman. Wow, ini keren. Wih, mantap sekali. Oke teman-teman, kita pasang baterainya dulu ya. Wih, mantap sekali. Coba kita jalankan sama mobil truk pemadamnya. Wih, mantap. Ini juga. Wow, sangat keren sekali teman-teman. Oke teman-teman, sampai di sini dulu ya. Sampai jumpa di video kakak selanjutnya. Bye bye.